hier de tent. En we ha hjir draaimolens, springkussen, dat ha ik al ferteld. En, en we hiene hjir earst âlde trekkers te stean, hjir achter my. En, en we hiene de fyfde priis mei fersierde wein. En, en dit is leuk om sa te praten en Brensleem met tsjin tsjin oan. En noch in kear. Hâld op jonges, sukkel. En, en, hoi. En we ha frij fan skoalle, dus dat Ja, dat is Ja, dikke poep! Dat is it leukste wat der is, frij fan skoalle. En we ha de 18 wûn. Doei! Ćuskaj, kao da drogiran si ti. Pevaj, nemoj toliko brinuti. Ljubav.